Afro, c'est quoi? Je suis sorti 3e de ma classe. Hey, vrai? Oui. Hey, hey. Attends, vous êtes combien dans ta classe? 3. Oh, ça c'est très bien. Vous êtes combien? 3. Tu vas me remettre toute ta danse que je viens de faire. I got broads in Atlanta, just to lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the.